Zanin hi pathian ni zan March ni somni le paruk kum sang ni somni le pathum ani a Hringnun hi Thawnthu anga ralmai tur ani a chatuan daithil Hringnuna hian beisei tu reng reng a omlo ani Hringnun Thawnthu a tualzol a chuan Zion fanu hi Babylon lui kama alo thungui ngiaya akum kho lim na le lom na tur emo ati kha akum kho ngui na le lungai na tur alo ni reng ani ti chu hre chuak chho zelin Zion fanu mela chuan lima nui na mel alang thei lol lo ani ni e mi hring fanu ani na zona mi hring fapa pakhat zuna cholang awaya chu amangai chu bel turin hun engemoti liamta khan thuthlung ram chu chu asanin Babylon ram lama pheiche thatho takin akhai ta ani kha chuti chuan aleilung mangai nen chuan honeymoon zan thlum zet mai chu an tlan du na Zion fanu chu alung lom avakim te lul em nima sela apathian le athuthlung ro pui tak mai chu athin lung chunga chuan ayang acham reng mai si ahlim deuh deuh donemo ain ti lain angui deuh dewa khohar na in ralang aron run tranta zan khua alo tlain alei mangai chu ahan thlek wanga Zion lalpa le athuthlung kaphat san chan chu nang himo ti in athlir wanga alei mangai chu a mangai boxi Zion lal thuthlung la chu amang hil mai thei boxi lo abuai ema apathian ming lam fo thit ma sela alei mangai Babylon pa ero chuan apathian chu sira anol fithas thak thung si pathian thumun an biak lo awang chuan an len tlak chu arual hlei thei meu thin lo ani lai khum zola bak an mangai na len tlak arual thei lova lai khum zol pi a ero an ril ru chu chim le mar ang maya in persan alo ni thung apasal chu eile bar zong turin athok chuaka suti lai chuan Zion fanu chuan an run riang te chu angaka Zion lalpa thazar nuai ni lo Babylon pathian te thazar na runa chuan Zion fanu tha amuang thei meu lo ani chuti chuan rinna mitin hun liam ta te kha ahan thlir kira zaitla tuarem thiam Zion tlangwal le Zion nulaten chom khuang nu fanen Zion le alal ngai na zun ngai la moi emin an tuarem lai te kha ahan don kira chuti lai chuan Zion fanu thiang hlim zet mai chuan lam hla kurte in athaya alal apathian ma chuan lungdam takin lam hla athai thina aka a chuan Zion lalpa ming fak na le choi moina akhata amen hallelujah ti chu thu le hla a achatui berpol
an ni thin ani zan khotai re thleng in Zion lanu le valrual te chuan an lal an pathian sakming choin lam hla an thai mepa jing var thian po ni ro sek sek kham le ni reng an nei lova an lal ming fak le choi moi chu an chotui ber ani thin tuna ero Zion fanu chuan a thlang sual ta emni du thu hei Babylon pa runa khohar takin thamuang hau lovin chut mun arem me su ani ale Zion fanu chuan a thlang sual ta emni du thu alal le athutlung sira nolin Babylon rama Hringnun Thawnthu aziak ta mo chuti chuan Babylon lui kama chuan ahan thu a Adam Thailo ani Adam Thailo mi rama chuan Zion ngai na zun hla asak arem lova Zion ngai na lam hla athai la arem heklo chung ril lama chuan arung vonga lalpa khongei om ati a nima sela alalpa ero chu athutlunga bak lo chuan mundanga aom der mai si lo athutlung ram atang lo chuan alalpa chu atan ko e thei rual ani bok si lo thutlung ram pona Hringnun man athang ta si alei mangai awang chuan thutlung lalpa le thutlung fa a u le anaw zong te lakata chu amai par thlon ta hloka o Zion fanu in du thu asam sual emni o alal angaya amang aang ani zan khua alo tlaya mudmu atu ana atu arem meu lo zan mu ahan sing ve takna a ton mang rama ero mang tha anei theilo mang chia ani aman thin ni mang ang le thabar takin a au chuaka o Zion lalpa thik thu chiat na chuan ralang arun tran mek ani mo a mangai a lei mangai Babylon pa chuan thamuan han tum sate ma sela Zion lalpa thin ur na thik thu chezet lakata chu tu man atha anmuan zo mol silo Zion fanu suilung imol te emo ita na thalo tur thlang tur adu thu I han thlang pop mai hi zong hoimo itisual chiawa ani chuti chuan hun le ni alo liam chho zela Zion fanu po chuan thutlung huang po na Hringnun man chu ngaya anei titi ta a chuti chuan Zion lalpa thik thut siat na ero achunga turni pui angina la eng renga Zion fanu chuan nawa keng ti a hriat ni chuan alom te ma se a hrin hun ma in hringin a chiat ta hlau si mei chiat hrisel lo na mei chiat bor som na te chuan atlak buaka chu Zion a alalpa thik thut siat na in a thutlung ramalet le tura a ko na ani ti reng hret hadu lovin a haider lui tlat mai si a Zion fanu chuan a ring ati khong ani ala poi thui don te chuti chuan hun le ni han liam chho le a Zion lalpa lainat na achunga lo thlengin fadu om apeve ta a ma se sertan lo fa ani a hrin ni a fadu om tak mela chuan Zion fanu chuan hlim na le lom na a chhara ma se atluan tling lo a fam kim mol lo Zion lalpa thik thut siat na chuan akian san tran to a chuti chuan
Zion fanu chuan thutlung huang po na Hringnun man chu ngaya anei ni mai to lovin nuam ati zo tama a o apoi thui tur zia adon phasi lawa mo chuti chuan Zion fanu chuan hun le ni han liam le deuh chuan Zion lalpa nilo pathian dang om tlatarin na anei chho tran ta Zion lalpa mingin pathian dang hne na trong trai te alo ching ve tran ta Zion lalpa thutlung nilo chan dam na kong dang om tlata rin na te nei chho zelin Babylon ziltir na chuan aril ru athin lung le ataksa chu an ei rop zela chuti chuan arop ral chho zel ta ani atopa chuan thutlung ramaka om lai khan lalpa thutlung chau hi chan dam na ani te kalau ti vei roka alo ni mia alo hei lo po hi chan dam na kong dang alo om chiang e mai ti in lalpa thutlung chu amau sam zota thutlung fa Zion fanu ni thin kha atak sa mai ni lo athin lung le aril ru nen lam Babylon fanu alo ni ve ta a khongai na thutlung chu atluk sanina phat san to a chuti chuan Zion fanu chu siam thar le rual ani to lova do tu te kang ral tur chatuan mei pui chu atan buat sain a om tazok ani